Hallo! Hallo! Ja, ja. Jetzt mal damit gehalten! Du ja! Ja, mir ist sicher gehalten geworden, ne? Ja? Ja, aber ja, so, bravo, vor der Zeit, da gleich. Na, ja, ich gerade gleich, ja, mit Lamanu, ja, Korisha? Ja, mir gehalten, was ich meine, ja, mir spare, ja, zackerak, BSD, bei der Bravo. اچھا چلو کر تیل کامہ دہ ٹھیک تیل گا سی بیاکھ مل چارن تہ اج وچی تو بی دوا ہے نا یا زین نہ گس پاگلا بلا وے زین علی ہارن تہ مے دوا وچی چے تہ مے کیا ہوس بلا وے اچھا تول کر کامہ دہ اچھا ٹھیک اچھا تول ہاں اچھا تول بچا تول وے بیوت دبے تھا بیا اچھا بیا خدا سبحان اچھا بیا